Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Epril 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruh Azme, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkhi. Mamfarar Sangri bilor ezzon Rohingyare Moge mariyare zinda lac gorí félaiye kosúri sára. Borma edde Bangladecor dormiyanor mamala fáisala goríbolla bóliyare Bangladec Dhakar mazé mitin uggúa soler. Arkanor fuk hissá Engor mazé NLD gorment ek bosór furai baade arekbar bút óiye dé héçe NLD cúngiye dé yián dahá zar. Amerikar mazé kolejor student ókkole uggúa hórtal goijjé, ze hórtalor mazé benaror mazé Rohingya ókkolore genocide gorédde yiánoré sobut goijjé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Arkanor fuk hissá Choktor elaka Mamfara Sangri bilor ekzon Rohingya búkkore bordac gorí nofarí hálor mazé massati giyé dé woktot Mog ezzone dóriyare beca beci mara dóra gorí zinda lac banai félaiye. Aró ottú domki dedde, goto bosór tuáñra 14 zon maincóre kúni gorí kotol gorí félaiye, arekbar tuáñra kiyólla aiccó dé, e bosór moitto mone hoódde né hén hoiyare domki diye. Ziyanolla jan cúçaiyare honór dhílla farar mazé foóñsi faijje, Mogor zohóm ehón foijjonto asé. Zibar nam Muhammad Nojum. Bafor nam Acuzzama. Moppara híyanor nam óilde Painzoma. Ze maijje Mog hítar nam óilde Lamonsa. Ar hítar ekzon bái fulicor mazé hamot asé dé híyanolla bóliyare hámica Rohingya ókkolore héndilla noiya zulum ókkol gorát asé dé. Yar agottú yó beca beci Rohingya ókkolore kosúri sára mariyare jan hára fela faiye. Ehóno beca beci zulum gorédde yián tamam Rohingya ókkolore zanaiye. Bangladec edde Borma ehón afosor mamala ziín asé, híinor uore uggúa mitinot boicce zibá Dhaka cóoror mazé. Ar mitin íba giyé dé 2 tarík lóti cúru óiye. Mitin íbar mazé mein moksod raikké dé bordaror mamala ziín, hás gorí endilla bizines ókkol ar ziín kúfiya dabair códori ókkol asé, ziín nicár guli ókkolor, híinor híya baade Rohingya rifuzi ókkolor mamala yó héçe asé, zeçe Rohingya rifuzi ókkol ehón noiya hálotor uore 1 lak foijjonto Bangladecor mazé foóñiccé dé ítarare wafes nizaibólla Bangladecor torfóttu zur diyé dé woktor mazé Bormattú ze mitin híbar nomaindagiri goríbolla bóliyare aiccé, juab diyé dé iín añáráttu taakid gorí saá foribóu, híya baade añára iínoré eksep gorí faijjúm dé, hén hoiyaré juab diyé dé yián zana giyé. Yá baade aró mitinor mazé, híya baade aró Borma edde Bangladecor uore dui decór mazé ziín ek decór mamala arek decór uore fuñzá boni táikke, iínor uore yó mitin híbar mazé hotábattára hoibólla bóliyare endilla ejendar mazé asé dé yiáno zana giyé. Bormar mazé óiye dé dimokresir namor hókumot NLD ek bosór furaiyé dé héçe hodún elaka ókkolor mazé bút gorí nofaijjíl, híinor mazé bút goijjé dé héçe ehón ódode NLD gorment hóri giyé goi dé yián zana giyé. Yá baade Meyongor mazé bút óiye dé héçe 19án sit accíl, héçe bútore USDP diyán hásil goijjé, NLD gormente nouwán hásil goijjé, baki zibá Daktor Emong asé, hítar partiye hásil goijjé, zeçe NLD gorment hóri giyé goi. Ar NLD gormente giyé dé ek bosóror bútore honó ham dahái nofaré dé híyanor notija bútottú dahá giyé bóliyare endilla tojurubagar ókkole andaz gorér. Híya baade elaka híyanor mazé ehón ze parti ba bútor mazé zitté Daktor Emongor parti, híba Rohingyar uggúa hás ducmon dé yiánolla bóliyare ehón Rohingyar murubbi ókkole beca beci sinta gorér. Ziyánolla ducmonor pawar aró bóri giyé goi dé híyanolla bóliyare Rohingya ókkol beca beci komzurot fori zaibóu bóliyare zulumor cikar fori zaibóu dé híyan beca beci dhorar. Giyé dé 2 tarikor din Amerikar mazé student ókkole uggúa hórtal goijjé, ze hórtallá Rohingyare genocide gorédde yiánor uore benar tuliyare goijjé. Ar hórtal híbar mazé Rohingya student ókkol házir accíl. Ar hórtal híbar mazé aró hás goríyare ziín Rohingya ókkolore genocide gorér, hítarar héçahottú añára tíaiyí dé hén hoiyare benaror mazé tuliyare hítara duniyair muúntu pec goijjé. Yá baade ekkán bicí hás ham Rohingyar mustakbalor mazé hamot aibóu dé héndilla ekkán cis puruf óiye ziyán uggúa Rohingya boin zibár nam Aziza, Íbaye mustakbolot Rohingyar ham goríbolla bóliyaré hórtal híbattú pruf goijjé, híya baade hórtalor mazé cámil accíl dé hítaraiyó híanoré mehsús gorí baade Rohingya boin híbaré muúmikká zai faribólla hóusla diyé ar cúkuriya ada goijjé. Héndilla Rohingyar lidarcip ókkoleyó nizor mustakbolor mazé héndilla hamot aibólla bóliyaré zedún estudent ókkol asé hár zagar mazé, hár decor mazé, hás gorí Rohingyar zedún estudent ókkol, híya baade ektivitis ókkol ziíne duniyar hálotoré zane, iínottú Rohingyar héçe hottú tíyaiyaré ziín masum ókkol ehón Arkanor mazé ze zulumor cíkar banaiyé Borma gormentor, hítarar zulumottú basaibólla bóli ar hítarar zulumor bodola loibólla bóli aré fottí ekzonottú yíanoré hás ham hísafe gorá foribóu, ziyánolla mozlum koumor mustakbel yut ókkol de híyan fottí ekzonottú buzá foribóu de yían Rohingyar murobbi ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.